Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov me niam tsev txhua leej txhua tug. Ntawm no kuv yuav los tham ib txoj paj huam muaj npe hais tias lub neej nyob rau toj siab. Yog tias nej leej twg ho los hnov thiab los pom lawm no ces ho los nrog kuv pab like pab share rau kuv na yom. Lub neej no nyob rau toj siab, khwv lub niaj los thawm lub xyoo, tsis tau zoo li os Hmoob es. Lub suab npe tsis nrog luag muaj, lub suab quaj tsis muaj tug paub, lub suab saub thaum raug mob nkeeg. Tsis muaj neeg pab hlub tshua txog, muaj niam pog txiv yawg neej tsa. Thaum koj nqa tau tus kab mob nyob tob tob hauv qhov chaw mos, kua muag los tsis muaj tug ntsia, txij nkawm kiag los tsis quav ntsej, lawm tom tej tsis xav los tsev, vim niam tsev muaj mob tsev tub. Koj tus hlub los twb tsis xauj, ntuj yuav phauj niam laus niam hluas, koj tseem qhuas mloog nws lus thiab. Neej tsaus nciab koj twb yuav ntsib, txhob khib khib dwb lawm os mog. Neej tiam no hlub yus tus kheej, cov txiv neej lawv tsis paub txog tias koj nrog kab mob sib ntaus, khaus los khaus ho txob los txob. Koj mob mob rhuav rhuav txiv neej los lawv yeej tsis paub koj tej. Tau tus lej uas yog poj niam, yus twb piam lub chaw tsuav ntsuag mus thov luag muab ib qho nyiaj coj mus thiaj ib tug puab tshuaj uas muaj muaj txiaj ntsig los kho. Txiv tsa hlo tias tsis muaj nyiaj, leej niam thiaj tsa loo suab quaj taug kev tuaj mus ntsib Venus, yog tseem xwv tshuaj uas nrov tshaj nyob Nyab Laj teb chaws hnov tag, thoob Nyab Laj teb chaws hnov tag. Kuv thiaj nkag los ntsib Venus, kuv thiaj uv mus txais nyiaj txiag los nqes kiag peev ua lag luam. Nws tseem thuam tias tsis tau noj kua muag, muab xav zoj cas tu lub siab, kua muag iab rov qab los dua. Tus niam hluas thov koj pab txhawb, kuv awb awb tus txiv cem cem. Niam hluas tshem hais rau kuv tias txhob qaug kiag nawb mog tsis es. Txiv neej ces yeej zoo li ntawd, ntuj os lawv nej puas paub nag, tu siab tshaj li os viv ncaus, vim niam laus lawv mus ua ntej. Yam cov dej uas lawv xub haus, yam kev tsaus uas lawv xub tuaj, vim kuv ruaj siab rau cov hlob, txawm yuav mob los ua siab ntev. Taug txoj kev uas kuv npau suav, vam tias yuav mus muaj ib hnub tus kuv hlub koj yuav nkag siab. Lub neej tshiab wb nrog luag muaj, kuv quaj quaj hais tsis tau lawm, tsuas hais tawm li no xwb mog. Kuv hais yog no los ho yuav thov muab suav ua kev txhawb zog xwb nawb mog ib tsoom phooj ywg. Rau leej twg thov ho zam txim, tsis txhob chim kuv niam Zeb Yaj, kuv tsuas tshaj Venus xwb mog, vim nws yog tus puab tshuaj zoo, nws tsa loo rau leej twg lawm, khib nyiab tawm ces mob zoo kiag. Yog tsis yog ntxias nej li nyiaj siv, tsoom me viv ncaus Hmoob txhua tus, kuv li lus ces tag li no. Yog koj ho ntshaw ua lag luam, thov txhob thuam los koom kuv nawb, kuv yuav txhawb kom koj tau thiab. Lub neej tshiab peb sawv daws muaj nawb mog ib tsoom me viv ncaus Hmoob uas hlub thiab tshua. Yog hais tias nej leej twg haj tseem yuav los siv lossis leej twg nyiam ua lag luam no ces los koom kuv tau. Kuv yog Thas Lis nyob rau sab Nyab Laj teb xeev Diam Npias, kuv yog niam Zeb Yaj, zoo siab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus.